Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وخليله الذي أدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. لقد أكد الله عز وجل في كتابه الكريم عن التقوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح آخر: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. أما بعد، إخوة الإيمان، معاشر المسلمين، زمرة المؤمنين, sidang jamaah salat Jumat di masjid yang kita banggakan dan kita cintai ini, Masjid Insan Karim Bertojawa Kota Malang, yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa merawat kita, melindungi kita, menjaga iman, serta mengokohkan Islam, takwa, dan keikhlasan kita kepadanya. Wa insyaallah Allah bahagiakan kita di dunia wal akhirah. Amin amin ya arhamar rahimin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Pada siang Jumat yang penuh dengan berkah ini, kita masih diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkannya langkah-langkah kaki kita, digerakkannya hati-hati yang lemah dan rentan ini untuk menuju ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mulia ini. Tentunya kita berharap Allah Subhanahu wa Ta'ala mengucurkan rahmat, hidayah, taufik, inayah, serta nikmat-nikmat lainnya atas kita. Dengan nikmat-nikmat tersebut, kita pandai untuk bersyukur atas segala yang telah Allah berikan kepada kita. Maka dari itu, ikhwatal iman dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin,
Mari bersama-sama kita berwasiat dalam kebaikan. Kami wasiatkan kepada diri kami pribadi, al-faqir ila Allah Ta'ala, dan kepada segenap kaum muslimin yang hadir pada kesempatan yang mulia ini. Mari bersama-sama kita pupuk, kita rawat, kita jaga dari kehidupan takwa yang telah Allah berikan kepada kita, kehidupan iman dan hidayah yang telah Allah berikan kepada kita, yang tak terhingga harganya ikhwatal iman, yang tak mampu kita hitung dengan nominalnya di dunia ini, saking begitu tidak ada harganya, saking tak ada nilainya, karena begitu mahal ikhwatal iman dan rahmati Allah. Sekalipun dunia ini dipersembahkan untuk membeli iman, Islam dan ihsan, maka mustahil iman tersebut mampu untuk diukur dengan dunia dan seisinya ini ikhwatal iman. Maka dari itu, mari kita bertakwa kepada Allah, menjalankan seluruh perintah Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta berusaha untuk menjauhi, meninggalkan segala bentuk apapun yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lain dan tidak bukan kegunaannya adalah untuk kemaslahatan dan kebahagiaan kita di dunia dan akhirat kita kelak. Ikhwatal iman rahmati Allah Subhanahu wa taala, tentunya dengan kita berbekal takwa di kehidupan dunia ini adalah sebaik-baik yang untuk kita persembahkan di hadapan Allah kelak pada yaumul qiyamah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Berbekalah kalian wahai hamba-hambaku, berbekalah kalian dengan menggunakan takwa, takut kalian kepadaku. Karena sebaik-baik bekal yang dibawa oleh hambaku untuk menuju ke hari badanku, kata Allah Subhanahu wa taala, adalah ketakwaan, takutnya kalian kepada diriku. Maka dari itu bertakwalah kepadaku saja wahai hamba-hambaku yang memiliki akal budi pikiran yang jernih. Ikhwatal iman wal 'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Mudah-mudahan dan senantiasa kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah menjaga iman kita, Allah merawat ikhlasnya kita kepadanya, Allah memupuk takwa dan takut kita kepadanya. Mudah-mudahan Allah jadikan kita menjadi ahli taqwa wa ahlul maghfirah, dan insyaallah ahli jannatil firdaus al-a'la kelak di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Ikhwatal iman ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Saat ini dunia telah dibubarkan dengan qadhiyah Palestina. Urusan Palestina bukan hanya urusan mereka, hamba-hamba Allah, saudara-saudara kita di Palestina. Palestina merupakan urusan kita kaum muslimin. Palestina merupakan warisan kaum muslimin. Palestina, ketika siapapun yang mengganggu akan kedamaian dan kehormatan serta kemuliaan Palestina, maka kita kaum muslimin mengambil alih, mengambil bagian untuk melawan dan menghancurkan segala bentuk penindasan apapun yang dilakukan oleh musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatal iman yang dirahmati Allah Azza wa Jalla, kita melihat bagaimana fenomena saat ini di belahan Palestina, khususnya di kota Gaza. Ikhwah kita menderita, terpukul atas intimidasi, kezaliman yang dilakukan oleh Zionis Israel Yahudi. Mereka tak henti-hentinya menghancurkan, membunuh, memperkosa ikhwah dan saudara kita yang berada di sana. Orang-orang Yahudi Zionis tak pandang bulu siapapun warga Palestina, agama apapun mereka, baik itu Muslim ataupun umat Kristiani atau selain daripada itu, selama visi, misi, tujuan mereka dihalangi
untuk membangun kembali Haikal Sulaiman di ardi Palestina, maka siapapun mereka akan dibunuh, akan dihancurkan oleh sang Zionis Israel la'natullahi alaihim ajma'in. Ikhwatal iman dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apakah kita harus tinggal diam? Apakah kita kaum muslimin hanya mampu untuk menyaksikan kebrutalan Zionis menghancurkan, membunuh saudara-saudara kita di Palestina? Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dalam sabdanya, "Man lam yahdar bi amril muslimin laisa minna." Barang siapa yang tidak memperhatikan perkara-perkara kaum muslimin di antara kami, maka dia tidak termasuk dari golongan kami. Ayuhal hadirun, a'azani Allah wa iyyakum jami'an. Baitul Maqdis adalah tempat yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baitul Maqdis merupakan kiblat pertama kaum muslimin sebelum diputar haluannya 180 derajat oleh Allah Subhanahu wa taala menuju ke Masjidil Haram di Makkah Al-Mukarramah. Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam surah Al-Isra ayat pertama, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samii'ul basir. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah memperjalankan hamba-Nya pada malam hari, yaitu baginda besar Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari Masjidil Haram di Makkah Al-Mukarramah menuju ke Baitul Maqdis di Palestina, agar kami tunjukkan tanda-tanda kebesaran kami, karena Baitul Maqdis adalah tempat yang kami berkahi di sekitarnya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar lagi Maha melihat. Ikhwatal iman rahmati Allah, cukuplah ayat ini menjadi bukti bahwasanya Baitul Maqdis merupakan tanah yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala, dikarenakan tanah yang dipijak oleh mereka hamba-hamba Allah pilihannya dari kalangan anbiya wal mursalin, seluruh para nabi. Tidak ada sejengkal pun tanah Baitul Maqdis yang tidak diinjak oleh mereka para auliya Rahman, para nabi dan rasul Allah Subhanahu wa taala, dari Nabiullah Adam alaihissalam hingga kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mereka berada di atas tanah mulia tersebut. Para sahabat kiram, mayoritas mereka juga menziarahi Baitul Maqdis yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Para malaikatul Rahman, bahkan ada yang mengatakan seluruh malaikatul Rahman, malaikat Allah Subhanahu wa taala, mereka menginjakkan kaki-kaki mereka, fisik mereka, menghamparkan sayap-sayap mereka menaungi Baitul Maqdis yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam sabdanya, "Tuba bisyam." Faqulna li ayyi dzalika ya Rasulullah? Faqal, "Inna malaikatar Rahman basitatun ajnihataha 'alayha." Rawahu Tirmidzi. Sesungguhnya beruntunglah kepada mereka ahli Syam, beruntunglah kepada mereka penduduk negeri Syam. Kami pun bertanya, untuk apa ya Rasulullah hal tersebut? Rasulullah SAW menjawab, sesungguhnya malaikatul Rahman, seluruh para malaikat Ar-Rahman, Sang Maha Pemurah, Sang Maha Pengasih, mereka membentangkan sayap-sayap mereka menaungi Baitul Maqdis yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatal iman dirahmati Allah, ingat bagaimana perjanjian Umar radhiyallahu taala anhu ketika beliau menjabat sebagai seorang khalifah yang kedua, menaklukkan dan membebaskan Baitul Maqdis dari cengkraman kaum Salibis. Pada saat itu adalah umat Katolik. Sebagian dari mereka, orang-orang Yahudi, berusaha untuk mengambil alih dari tanah yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala ini.
pada tahun 637 hingga 638 Hijriah, Allah Subhanahu wa taala memenangkan kaum muslimin untuk menduduki Baitul Maqdis yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala ini. Dalam perjanjian Umar dinyatakan bahwasanya umat Kristiani boleh berdampingan hidup dengan kaum muslimin dengan kondisi apapun itu. Orang-orang Kristiani sebagai kufar dhimmi di bawah naungan Panji Islam, di bawah naungan negeri Khilafatul Islamiyah, mereka mampu hidup berdampingan dan harmonis dengan kita kaum muslimin pada saat itu. Namun yang menjadi satu pokok di dalam perjanjian Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu yang ditegaskan di sana, tidak ada satu orang warga Yahudi pun mereka masuk, mereka menginap barang satu malam saja di Baitul Maqdis yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala ataupun di Palestina secara keseluruhan kepada iman. Dan itu terus-menerus berjalan hingga masa bagaimana warga Palestina diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa taala dengan datangnya al-wahn ke dalam hati-hati mereka. Al-wahn, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dunia dan takut kepada kematian. Boleh kita mencintai dunia, namun jangan berlebihan untuk kita mencintai dunia yang berakibat fatal. Akibatnya kita takut kepada kematian. Ikhwatal iman dirahmati Allah, saat ini Baitul Maqdis dalam jajahan yang sangat mengenaskan, di titik 4.000, bahkan saat ini mungkin lebih, yang meninggal dunia syahid sebagai syuhada fisabilillah. Jangan ditanyakan berapa yang luka di sana. Bisa dibayangkan jika itu adalah saudara kita sekandung, saudara kita senasab. Ikhwatul iman, Islam memuliakan kita dengan ideologi. Siapapun yang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, maka kita diikat dengan saudara seiman dan seislam hingga sampai ke surga Allah Subhanahu wa taala. Perhatianlah kita dengan mereka di sana. Nabi Muhammad SAW dengan sabdanya, Baitul Maqdis dijaga oleh mereka penduduk-penduduk yang dengan prinsip mereka senantiasa melindungi, menjaga dan merawat eksistensinya Baitul Maqdis. Rasulullah SAW bersabda, la tazalu ta'ifatun min ummati. Masih ada mereka tetap dari golongan umatku, sekelompok dari hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang mereka berusaha untuk mengalahkan, menghancurkan musuh-musuh mereka, musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Yang mereka keras terhadap mereka musuh-musuh Allah dan melakukan perlawanan atas penindasan di atas muka bumi. Mereka memperjuangkan hal itu atas izin Allah dan atas syiar agama Allah Subhanahu wa taala, li'a'la'i kalimatullahi al-'ulya. Dan siapapun yang menentang mereka, yang tidak satu visi misi dengan mereka, baik dari orang-orang kafir, termasuk kafir Yahudi, Zionis Israel, ataupun siapapun mereka, orang-orang kafir munafikun yang tidak sepandang dan sevisi dengan hamba-hamba Allah ini, mereka sedikit tidak memberikan dampak mudarat kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang mulia ini. Sampai Allah Subhanahu wa taala menangkan atas mereka, atau ada ketentuan lain yang berbicara di sana tentang takdir Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak bergeming dengan prinsip dan pendirian mereka, dan tetap sampai seperti itu pendirian mereka hingga akhir zaman. Lantas ditanya oleh para sahabat, ya Rasulullah, min ainahum, di mana mereka ya Rasulullah? Hum di Baitul Maqdis. Mereka ada di Baitul Maqdis, iman wa aknaf Baitul Maqdis, dan di sekitaran Baitul Maqdis. Kalau ada mereka hamba-hamba Allah yang lainnya mengatakan, kenapa warga Palestina tidak hijrah saja keluar dari Palestina? Toh juga mereka aman. Ikhwatal iman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada rasa peramanan ketika kita hidup di dunia. Apa jawab warga Gaza
ketika mereka dikatakan seperti ini, kami sampai kapanpun, hingga titik darah penghabisan kami akan membela hak-hak kami sebagai seorang muslim. Kami akan membela warga kami sebagai seorang muslim, dan kami akan mempertahankan Al-Aqsa, Baitul Maqdis ini dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala sampai kami dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kami akan melindungi Baitul Maqdis mewakili dari kalian semua kaum muslimin di penjuru negeri dimanapun kalian berada. Ikhwatul iman rahmati Allah, tidak diperkenankan kita untuk menziarahi 3 tempat suci. La tushaddu rihal illa ila 3 masajid. Al-Masjidil Haram, wal Masjidil Nabawi, wal Masjidil Aqsa. Tidak diperkenankan untuk kita melakukan safar perjalanan jauh kecuali 3 masjid. Masjidil Haram di Mekah Al-Mukarramah, Masjid Nabawi di Madinatul Munawwarah, dan Baitul Maqdis Al-Quds di Palestina. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Ikhwatul iman, ini adalah perkara penting, perkara kita semua, perkara kaum muslimin. Penderitaan mereka adalah penderitaan kita. Jikalau kita dalam keadaan bahagia, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bahagia kita di dunia wal akhirah. Kelak di akhir zaman tidak akan didirikan yaumul qiyamah, kebangkitan hari kiamat, kecuali kaum muslimin dimanapun mereka berada akan memerangi orang-orang Yahudi. Sambil mereka orang-orang Yahudi berlari dengan ketakutan untuk dibunuh oleh mereka kaum muslimin, hingga mereka berbalik, mereka bersembunyi di balik pepohonan, bersembunyi di balik bebatuan. Sampai pada saat itu seluruh makhluk Allah, pohon-pohon, bebatuan-bebatuan, mereka mampu untuk berbicara dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Hadzal Yahudi uqtul, wahai orang muslim, inilah orang Yahudi, bunuh dia. Kecuali pohon Al-Kharqat, karena pohon Al-Kharqat merupakan pohon yang orang Yahudi. Ikhwatul iman rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersama-sama, paling tidak dengan doa kita berikan yang terbaik untuk saudara kita di Palestina. Tak mampu kita berikan secara finansial, minimal prinsip kita, keberpihakan kita kepada kaum muslimin di Palestina. Palestina merupakan salah satu negara yang mengakui kedaulatan bangsa dan negeri yang kita cintai ini, negara Republik Indonesia dalam kemerdekaan. Mudah-mudahan rakyat Palestina diberikan dengan kemerdekaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin di sana mampu untuk berdampingan dengan umat agama apapun itu, kecuali Yahudi, laknatullahi alaihi ajma'in. Dan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar kaum muslimin dimenangkan atas mereka orang-orang Zionis. Baitul Maqdis dikembalikan kepada kita kaum muslimin, yang dengan semuanya itu kita berharap kita dibahagiakan Allah Subhanahu wa taala dan kelak di yaumil qiyamah dengan izinnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa kita, mengistijabah impian kita. Dengan hal inilah kita dimuliakan oleh Allah di dunia wal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil karim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين إن الله أمرنا بأمر عظيم الذي بدأ فيه بنفسه وبالملائكة المسبحة بقدسه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وأذل الشرك والكفرة والمنافقين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم عليك بالطغاة اللهم عليك باليهود الصهاينة الغاصبين اللهم عليك بهم يا ذا الجلال والإكرام اللهم انصر إخوان المستضعفين والمجاهدين في فلسطين اللهم انصر إخوان المجاهدين والمستضعفين في غزة اللهم انصر إخوان المستضعفين والمجاهدين في سوريا اللهم انصر إخواننا المستضعفين والمجاهدين في الشام اللهم انصرهم وكن معهم ناصرا ومعينا اللهم انصرهم وكن معهم ناصرا ومعينا اللهم انصرهم وكن معهم ناصرا ومعينا اللهم تقبل شهداءهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اشف جرحاهم إنك على كل شيء قدير ويا شافي ويا رحمن اشفهم يا رب العالمين اشفهم يا رب العالمين لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أكرم الأكرمين اللهم أصلح العباد والبلاد واهدنا إلى سبيل الرشاد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمرنا بالثلاث وينهانا عن الثلاث إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهانا عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة صووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة لا تختلفوا فتختلف قلوبكم صووا بين المناقب والأقدام mohon untuk diluruskan dan dirapatkan safnya. Allahu Akbar.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فإذا قضيتم مناسككم
لكم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام